Khulumkha, puilano taklai tring bisi kwtalni hasteni joto lukurokno ani kha kaham yaphar horo tei hamjakma kupulung yaphar horo. Chwng taklai tring bisi kwtalni bisingtwi chwng joto Tiprasarok thansa, kha baksa, kok baksa, yapri baksa khlai bubagrani samplio tongwi chwng joto kuchuk kwplai wngnai salsa. Aboni bagwi taklai tring bisini bisingtwino jotono teibo kwrakni thansa wngwi bubagrani choba kwplai wngna bagwi chwng joto tiyar ma tonglainai. Haino hai haste joto lukurokno tring bisi kwtalni kha kaham tei hamjakma kupulung yaphar horo. Khulumkha. Hambai, hasteni joto lukurokno Tripura bisi kwtalno twi yagwi ani kha kaham hamjakma tei khulumma yapharo. Taklaibo lai thangnai bisirokni hai tring bisi kwtalno kwrwng kwrwng jagao palailainai ebong palainani bagwi ruajima khlaijak. Joto jagaono kwchang kwchang khlaiwi palaiwi manthung, obono twi yagwi rajyoni joto dophani lukurokno ang koyo, jeno tring bisi kwtalno khabai khukbai tongthokma bai lamsogwi palainani bagwi koijao. Tei aboni sate sate muitu khlai rwnani muchungo je tring Tripurabdo, jemon 590 Ingraji Khristobdo-o chini Tripura hani bubagra, Jujarupha 118 nombor bubagra Banglani ekta oncholno joi khlaiwi je choba khlaiwi segwi nai mamani choba kwplai khlai phaimani abono twi yagwi je Tripurabdo tring bisi lekhanani chengwi phaimani abo taklai 1433, orthat 1433 Tripura bisi wngnani thang tongo. Aboni bagwi ang omono koinani muchungo o jorao je chini rajyoni joto lukurok rajyoni joto lukurok lai thangnai bisini haino taklaibo chwng o 365 din bisi kologo kaham kwrwng khlaiwi state ni hasteni development khlaiwi joto political party, joto religion ni bororok, joto jatini bororok joto kaham kwrwng khlaiwi chwng tong kwchang tongwi thang manani bagwi o bisi kwtalni ak muhurto o ang rajyoni joto lukurokno hamjakma tei kha kaham rwwi kwcharo. Kisa. Actually, tabuk hasteo je ekta ongso siklarok, chasroksarok jebabe hamya tongmung, hamya chamung, hamya nwngmung bai gwdalwi tongwi tongmani, aroni hoite yogwi phainani bagwi ang koinani muchungo taklaini o bisi kwtalo, taklaini o bisi kwtalo chwng ekta theme narwknani nangnai, chini ekta kok bothoma ebong emon ekta chini kok swmai tongna nangnai je 1433 tring bisi kwtal, o bisi kwtalo chwng chini tongmung hamya, chamung hamya, uansukmung hamya, aborok jeno Ishwar chwngno a jagao ta khiklai thun, chwngno kaham lamao tlang si thun, abono rajyoni lukurokni thane, abono Ishwarni thane ang surinani muchungo ebong surio, jeno chini dophani borok wngthun, buini dophani borok wngthun, bises khlai je chasroksarok, youth rok jebabe nisao, jebabe samung hamyao, nwngmung hamyao, drugs o involve wngwi tongmani hoite yak kagri thun, Ishwarni thane prarthana khlaio, ebong taklaini o bisi 1433 Tripura era talhing bisi kwtal jeno kaham kwrwng khlaiwi thangthun, tei omo hai khlaino je 365 din bisi kologo, proitekti din, proitekti mas, proitekti joraono jotoni bagwino kaham wngthun, abono ang mwtaini thani surio. Hambai. Khulumkha, jotono hambai. Tini belai tongthokma din, 1432 bisi tini thanai, 1433 bisi phainai, bono chwng joto chini o Tripura hasteni joto lukurok tini belaino tongthok lainai, 1433 no chwng welcome khailainai, jotono welcome khailaiwi chwng joto bayap chari chwng kaham mojbut khainai, chini Tripura no chwng teibo bwskango agugri tlangnai, chini Tripura ni joto bororokni thani message tongnai je bwskango 1433 bisi jotono kaham kwrwngkhai, Ishwar kaham kwrwngkhai tongthung, jotoni nok nukhungo santi tongthung, jotoni nok nukhungono Jotono peaceful tongthung, bwskango jotono bayap chari kaham khai tongthung. 1433 bisi welcome joto takhukrokno. Chwng tini tongthotok chathotok, chwng tini 32 no bidai rwi tata khaiwi 33 no chwng welcome khailaiwi chwng jotono tini Tripura hasteni lukurok jotono tongthok lainai. Hambai. Tei bwskango bwskango o chini Christmas ni sal phai tongo. O Christmas ni salo bo joto chini Tripura hasteni bororok tei hayungni bororokno joto Ishwar kaham kwrwngwi tongthung, jotoni nok nukhungno shanti tongthung, jotono baichari kaham khai tongthung. Ishwar jemon chini o Tripura hasteno teibo chwngsachwi khaithung, Ishwarno chwngno tei phan rithung. O Christmas ni salo ang diyainai chini Tripura hasteni bororokno jotono kaham kwrwng khai, jotono nok nukhungo jotoni nogono shanti tonnani bagwi ang Ishwarni thani diyainai. Jotono hambai, jotono khulumkha. Belaino hambai tinini jotoni chini hasteni lukurokno jotono chibai tai lamsogo. Chwng tini chini Tripura era ba Tring chini dophani bisi kwtal tongthotok chathotok chini khapang srangmani jora taisa kiphilwi phaiphikha. Chwng tini nairukmani hinkai 1432 Tringno chwng nairugwi rohornai. Tai hor 12ta ni ulni simino 1433 bisi kwtal chwng lamsoknai. O nairukmani tei lamsokmani jorao chini je ageni kwcham kha khammani chini tekto nangmani no khe chwng tini huoi rohornai. Phainai salo chini tamo khlai plan khainai, chini lukurok bai, chini borok rok bai bahai khlai chini future planning wngnai. Aborokno twi chwng 1433 no chwng khai hohom dodom khlai lamsoknai. Prithibi o jottoni hwnle colorful bisi kwtalno lamsokmani, Chinni pore hwnkhe no chini Tripura rajyoni Tripura era no lamsokmani, hwnkhe English ni New Year no to bui jotono lamsogo, hai phano jottoni hwnle hohom dodom khlai lamsoknaini bisingo laibuma o kamani hwnkhe Chinni ulo hwnkhe no Tripura ni Tring no hohom dodom khlai lamsokmani no chwng colorful chwng nugo. Hwnkhe aboni bagwino chwng tini 21 tarik hor laiwi 22 tarik ni sal hwnkhe no chwng bono lamsoknai. O lamsokmani jorao ang kaisa lukurokno kok kwcharnani muchungo. Kaham kwrwng khlai tongnani hwnwi lamani marini yapri semani jorao chini borokrok sikla tai chwrairok tai bwrwirokno ang orono kok kwcharnani muchungo. Speed khlai bike chalokmani ba phekjak manwirokno chawi chini dopha hoda mukumu hukumuni tongmung chamungrokno chwng abo tongmung sitra abo nukjakmani, o abono o tongmung sitrano huoi kaham salni mario phainani bagwi ang jotto buma bupha tai sikla chwrairokno ang tinini i media ni bisingtwi ang kwcharnani muchungo. Abo wngkha chini phainai salo je tabuk sikla, je tabuk chwrai, bo se bobiswtni laibuma swinai i dopha hoda mukumu hukumuni. Bo se bobiswtni montri wngnai, bo se bobiswtni neta wngnai, bo se bobiswtni boiganik wngnai. Aborokni bisingwino forget the past, planning for the future hwnmani hahai. Ageni je kwchamno pogwi thangwi, ageni kwchamno chwng muitok narwgwi phainai salo bahai khlai hayungni swngcharni borokrok jebabe kuchugo kama hai, chini dopha bo abo kuchugo kanani lamao chwng thanglaiano. Chini je borok Tring palainani bodolrok, Tring palai rinani bagwi je committee tongnairokno ang abono kunu politicize khlaiyawi, rajniti ni goto babe tlangyawi, jotto dopha ni bagwino bisi kwtal, jotto bosong, tuma bigra, tuma gwnang, jotoni bagwino bisi kwtal. I bisi kwtalo awan chuwan chamani bisingtwi khlai, chini khapang srangmani bisingtwi khlaiwi jottono kwbagwi abo chini himphano abo jottoni bagwino bisi kwtal hwnai, jemon Durga Puja wansarokni bagwi simiya, Sarbojonin Durga Utsav hwnmani hahai. Chini i Tring bo jottoni bagwino, tuma wansa, tuma Tiprasa jottoni bagwino i Tring, tuma wansa, tuma Tiprasa jottoni bagwino i Tring bisi kwtalno chwng palaiwi, Tring bisi kwtalno hohom dodom khlai yachagwi khoroksani langmao phano, khoroksani jibono phano tai uanama singcha jora ta phaisi tong, tamoni bagwi hinkhe Tring ni horo tongthotok chathotokno naina thangtani baksa bike accident wngwi thwio, baksa ba bibinno phekjak manwi chawi jwngjal wngo, tomung sitra tongnani jat do bui mokol riyani thai khlaiwi chwng i dopha hoda mukumu hukumuno rokha khlainai jaga ao angbo kaisa sikla twtwi angbo kaisa obonino ang duty khlainai hinwi chwng agogwi i dopha hukumu mukumuno chwng khatorwi tonnani hinwi ang jotono i media ni bisingtwi jotono ang kwcharo jotono khulumkha hambai. Tai kaisa aboni loge loge no chini hayung gwnangwi, haste gwnangwi, dopha gwnangwi, dopha soksukjak jotoni paithak dophani jorao ponto chini Christmas phai tongo. Chini Jisu Khristo achaimani sal, abo tuma bigra, tuma khangra, tuma gwnang, tuma bosong kotor, tuma bosong chikon, jottono abono palaiwi o Jisu Khristo achaimani loge loge khapang srangwi jemon phaimani hahai, jotto chini borokrokno i Christmas ni jorao, i Borodin ni jorao, i Jisu Khristo achaimani jorao chini bo bwkha kwtal khlai teisa achaiwi, jodio taklai chini election ni jora, chongmari ni jora, borokni bwkhao hohom dodom wng tongtwtwi phano, Jisu Khristo achaimani jorao bwkha srai srai khlaiwi, bwkhano kwtal khlaiwi, chwng jeswk phano jwngjal phai tong, ani bisingtwi jwngjal ang tubuya, swngchar hayungni bisingtwi, buini bisingtwi jwngjal phai phano, ani bisingtwi o jwngjalno tuburiya khlaiwi, jwngjalno muthubnani, problem no solve khlainani manosikota bwkha twiwi chwng phainai salo, i Christmas ni jorao no chwng chini Mary ni lamsokmani, Jisu ni achaimano lamsokmani no, achaimani no chwng khapango twiwi, ani bisingtwi, chini bisingtwi, Christmas ni bisingtwi, i dopha hukumu mukumu taisa khatorjagwi, chini bisingtwi kaisa laibuma kwthar swijaknani, o laibumao angbo kaisa mari ri manthong hinwi jottono, karon many hands together hima hai, jeswk yak bango, aswkno yak borokni samung rago hinwi, o jagao angbo kaisa sakhi rinai hinwi, jotto chini hasteni chini borok rokno, tuma Christian, Christian no to ang koinai no, non Christian rokno pondo twiwi ang obo chaya tongmani no charinani bagwi chini je leadership, chini je wansukmani no, sogoiya jagao sogoinani khapang srangmani no, reach in unreached places hinwi ang bar bar sao, je borok tabuk sogoiya Kaitorni kokthai, sogoiya Kaitorni hamari, sogoiya Kaitorni chati musukmani, o jagarogo bo sogwi rinani bagwi nwng ang chwng jotono sakhi wngwi bwchanani bagwi i Christmas ni jorao ang jotoni wngwi ang koyo, jotono hambai. Phainai Christmas sal 25 tarik chini December hohom dodom wngwi khapang srang bai si tong, hambai.